Caan sunglawi, caan duhnung ngandam te le ruangruam tein a kan petu, a kan phaktertu kan Pathian a min thangṭhat si ko seh. Hika hmun in Lai Christian Church East Mulin in nihin ah live na rak zohmi nan dihlak Jesuh Khrih min in nan kut kaan tlaih hna. Kan hnung zarh kha thawngṭha chim kho dingin a lengah bia a ka ruahmi paohpaoh na hung an hung ka zum lo. Zeicahtiah cun ka dam lo ruang ka cawp ṭha lo i ka holh ah hin ka thaw cham lengmang. Kaa timh lio ah hin i tim duh hlah, hmailei thawngṭha cu na chim te ko lai ka ti. Asinain Bawipa nih a ka umpi le minute 30 leng deuh kan chim i amah Bawipa ṭhawnnak thawngin ṭha tein kan chim khawh. Nihin zong amah ṭhawnnak kha bochan in hika ah kan dir i kan ṭhu i kan um. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Nihin ah hin Pathian ni thiang a si. Pathian ni amah Pathian caah biaknak ni a si. Atu nai hrawng hi biakinn ah ṭha tein i pumh khawh lo ruangah a ruang cu chim ciami si ko caah khan kannih state zong pumhnak hi sikan tampi an suai i cucu kannih nih zulh khawh dingah a har caah zeipaoh sisehlaw online tu in si ko seh tiah kan ti i online tu in pumhnak kan nei. Amah balte pakhat kan i pumh lonak a sau tik le Pathian ni hna hi biakinn ah kal a si lo tikah mah inn i umi daithlang i um a fawite. Cun kan i pum lem rih lo tiin mah duhnak paoh mah duhmi paoh tuah a fawite. Pathian a mi hna nih kan nunnak ah zing fatin te cheuhra cheukhat a caan kan pek khawh lo hmanh ah karkhat ah voikhat i pumh chung te hi cu chun nitlak si loin i pumh chung te tal hi cu Bawipa caah caan pe kho hna usih ti kha hika hmun in zaangfah nawl kan duh hna. Zeicahtiah hi a biapi ngaingaimi si. Zarhpini kan ti le Pathian nih hi daithlang zumtu ṭha nih zeitik hmanh an hmang bal lo. Kei zong ka dam lo i ka hung lawi ah khan inn ah tuchun cu Pathian ni a si le angki ka pe ka ti le ka ṭak tahrolh ka ṭak angki bawngbi pawl kha ka chiah le pumhnak thuam in ka um. A ṭha deuhmi in ka um. Zei ruangah tiah cun Bawipa nih kan thinlung lawng si loin kan tuahsernak a duh caah a si. Cucaah cun ka u le ka nau hna, khuaza ramkip ummi hna, Laimi vialte, Khrihfa a simi vialte nih Pathian ni kha kan i pum lo ai pat in amah pum caan service hmanh ah kan duh paoh in kan um i tiva hna kan kal i barbecue hna kan rawi i kan duh paoh in khua kan sak kha cu sual kan pum hna cu si lo nain a si ding a si lo tiah ka ruah. Zeicahtiah cun biakinn ah kan um lo hmanh ah kanmah kan umnak hmun cio te khan Pathian mi a si poah ahcun Bawipa thangṭhat le amah kan upatnak kha langhter kho hna usih law a ṭha tuk hnga. Judah mi cu cuticun an rak um i Sabbath ni ti an ti Pathian biak ni kha si ko. Cucu ṭha tein an ulh. Sal chungin a luattertu hna le ram ṭha a kamhtu hna an Pathian biakamnak an co khawhnak lai le amah mi an si hngalhnak caah khan cucu fiang tein an tuahmi si. Kannih zong zumlotu bantukin kha bantukin ni sullam a neimi nithiang hna a simi kanmah duh paoh tuahnak kan hman kha cu kan chim rih lo a si zong a si men lai nain theihter ṭhan ka duhmi cu kan si awk a si lo. Pathian ni ahcun daithlang lo tein amah Pathian biaknak ni ah hmang u si law chun nitlak ka ti lo pumh chung te tal cun kanmah thawngṭha ngaih hi mi vialte kha hnek a si lo. Sihmanhsehlaw kan thinlung ah biaknak ni le biaknak hmun le caan cu a um awk si ti kha theihter ka van in duh hna i zeicahtiah nan hmai ah Pathian sal a simi kei nannih cungah aana ka nei lo nain Bawipa nih fiang tein chim siseh ti a ka duhmi cu an i thiang kha a caan kha amah ca a simi kha amah kan pek awk a si ko ti kha a si. Tuzing ah Bawi Jesuh foih an timhnak kha hmuh i hihi phaisa tlang khan i put i hodah kan pek lai? Cozah sinah ma kan pek lai asilole Pathian sinah dah khun hi kan pek lai? Jesuh nih a lehmi hna cu. Siza ta a simi kha siza va pe u, Pathian ta a simi kha Pathian va pe u ti. Khakha kan nun ah a si awk si. Atu ah hin cozah pahnih kar ah kan um. Van cozah le lei cozah lak kar ah kan um i American upadi pakhat hmanh kan chuh kho ngam lo nain van ta a simi paohpaoh nih cun amah Pathian ta ka si ti thei in kan nunnak si kan chawva kan hman awk si. Cucu thuk deuh in kan ruah i a caan kong zongah kan chawva kong lawng hlah eh kan nunnak a sungkhiat chiat kan chiahmi kip zongah hin kei cu ka chungin Bawipa ta a simi ka si ti kha kan theih awk si. Tu ah hin Naaman hmanh kan tluk rua lo ka ti. Naaman cu Pathian bia ka duh le a zawtnak an damter si tikah aa lawm tuk le a nungmi Pathian a hmuh ve cang le cucu Elisa kha a nawl i a chimmi cu nan ram vawlei te hi kaa phurh lai. Ka bawipa nih a Pathian hmai a chuah tikah kei zong chuah ve a hau tikah hi vawlei cung te hin ka um ve lai le ka thinlung kha bawipa a si ko ti kha na ka hngalhpiak lai ti. Atu ah hin Naaman nih a tuahmi kha kan tuah ngam lai lo dah ka ti. Kannih cu kan luat lat tuk le biaknak ah khan Pathian biak hmanh hi kan panh huam te hnga maw ti ka ruat ngai te. Zalong in kan i la cang rua tiah ka ruah le kha bantuk kha hi bantuk karlak ah thathutnak a hmang lo tein Bawipa ta kan si ahcun kan thinlung kha Bawipa sinah a kal deuh awk si i online hi ka thawngṭha kan va thiam ah thiam lo pumhnak kan tuahmi hi a si khawh chungin nan rak ngeih zong kha kaan sawm hna ti kha chim ka duh. Le nihin ni ah thawngṭha ka chim ding hi a tlangpi aho biakinn dah na si ti kha a si. Atu nai hrawng ah ka thinlung ah khate ca zong ka ṭial cang. Aho biakinn dah na si ti kha kan chim duhmi si lai. Le thawngṭha kan luh hlan ah nihin ni ah cheuhra cheukhat zong thawhlawm zong a pemi an um. Hika hin aa pummi zong kan um i kan caan le kan program cheuhra cheukhat zong Pathian sin kan ap lai. Thla kan cam lai. A nungmi Pathian, Bawipa le Pathian nang nih cun Bawipa zeizong vialte na ser i zeizong vialte hi nangmah sinin an si i hmuh khawhmi, hmuh khawh lomi pennak, uknak le bawi ṭhutdan le ṭhawnnak vialte Bawipa le Pathian nangmah in an si i nangmah ca an si i kannih mi hmete hika hmun ah santlai lomi cu na bawinak le na ṭhawnnak thil ti khawhnak kan ca na chiahmi cu hngal in na sinah kan ra. Atu ah kan cozah a sining ka pa nangmah na theih i pumhnak ah thirphang kan um caah kan i pum kho lo sihmanhsehlaw nihin ni ah nangmah aan biatu hna nih khan fel tein Bawipa le Pathian an pekchanhnak an siseh, caan peknak an siseh, an ṭihzahnak, an in upatnak an langhter. An dihlak cung na thluachuahnak tlung ko seh. Kan pumhnak a rak ngaitu dihlak cung zongah na thluachuah tlung selaw, hi pumhnak le hi pekchanhnak le raithawinak hi na hmaika ah a rim a thaw i cohlang awk tlak raithawinak si hram ko seh. Nihin ni ah minung tampi mah duhnak, mah herh hoi zalh in Bawipa le Pathian caan hmangmi an um ko lai. Cu lakah mitlawm Bawipa le Pathian hika nangmah sinah caan a hmangmi dihlak zong nangmah nih thluachuah pe hna law cu lawng si lo Bawipa le Pathian kanmah pastor pawl zong na mi pawl na tu pawl a hruai zia thiam lo kan si ko lai kan ngai thiam lo cun Bawipa le Pathian zeihmanh ral ve awk hngal lo ṭihzah awk hngal lo le kan biaknak le nangmah kha sunhsak loin a ummi kan tampi sual men ko lai. Kan ngaithiam ti kha na thla ka cam i Bawipa nihin ni ah chawlava in cheuhra cheuhran nangmah aan thangṭhattu ka ṭuan khawhnak hi ka hmuh khawhnak hi amah thawng na si ti a hngaltu vialte cungah na thluachuahnak a let zan tlung selaw Bawipa nih an lon khuasaknak an rian an ngandamnak an fimnak an hngalhnak ah a let hra in Daniel a hawile bantuk nangmah an hngaltu si caah ṭhawng chin selaw karh chin selaw na thluachuah an cungah tlung ko seh tiah na seh thla kan cam. Tuzing ah kan caan hramthok na dongh tiang kan umpi law keimah zong keimah ṭhawnnak cun hika hin ṭhudir ngam ding ka si lo sihmanhsehlaw nangmah bochan in hika hin ka rai. Bawipa na thlarau thianghlim in ka hmang law nangmah cu ka ṭhawnnak na si tawn bantukin nihin zongah ka ṭhawnnak si law lam ka hruai ko tiah na sin thla kan cam. Kan nunnak kan caan kan zeizong na kut thiah kan pek. Jesuh Khrih min thla kan cam kan biakmi kan Pathian. Bible kaa thimmi ka van rel lai. Aho biakinn dah na si? Korin kuat khat a ngan pathum a hme 16 kha kan theih dih ciami a si i a fawi temi zong a si. Pathian biakinn nan si kha nan hngalh i Pathian Thlarau nan chung i um zong kha nan hngalh. A hme 17. Cucaah ahohmanh nih Pathian biakinn cu a hrawk ahcun amah cu Pathian a hrawh ve lai. Zeicahtiah Pathian biakinn cu a thiangmi a si i nanmah hrimhrim cu cu biakinn cu nan si. Zeicahtiah Pathian biakinn cu a thiangmi a si i nanmah hrimhrim cu cu biakinn cu nan si. Isaiah ah kan kal ṭhan rih lai i Isaiah 56 a me pasarih. Ka tlang thiang Zion ah kaan kalpi hna lai i thlacamnak inn ka inn ah khan lawmhnak kaan pek hna lai. Ka biakṭheng cung i nan pekchanhmi raithawinak kha ka cohlan hna lai. Ka biakinn cu miphun vialte caah thlacamnak inn ti a si lai. Cathiang kan relmi Bawipa nih thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Ka zawtnak kong ah tlawmpal nehhnu i ka van hmuh ṭhanmi chim ka duhmi um. Tette khan pah si. Pathian nih a fale zeitluk dah a kan dawt timi kha tette ka khan pah rih lai. Ka zawtnak bantukin keimah bantukin a zawmi hi coronavirus hi micheu caah cun thil fawite a si. Joy zong a nei in ti le a pelte hmanh si ei zong hau lo na dam viar ko. A ṭha viar Pathian vel thawng. Kei hi mider thawng ka si caah ka mualpho ning a fak deuh. Cun Bawipa zong nih tinhmi nei ti ka zumh. Le ni sarih chung keimah kaa hngal lo a donghnak lei hrawng ah hin ca ka van hmuh ṭhanmi cu an ka pekmi sii pawl kha US ah a zawmi dihlak chung a si innsang le ummi atu Gilead company nih an chuahmi sii RMG Damascus min a tawinak kha kha a um. Cucu Ebola zawtnak te hna khan an rak hmanmi si le tlawmpal te a rian ṭuan khawhnak a tha an thlenmi si le US ah a zawmi paohpaoh ah critical nunnak le thihnak caah aa fiang deuh lomi mizual taktak kha minung thongruk an san hna i minung tingli leng a zawmi lakah thongruk san kan si i cu ahcun kaa tel ve. Atu tiang zong in phone an ka chawnh. Le ka zawtnak hi mi sin i phuang hi a cheu nih cun mah kong i phuan kha thil chia le ningzak thil ah kan ruah men hnga. Asinain ka chim duh hnawhchannak hi thil dang kong ah si loin Pathian a ṭhatnak kong ah chim ka duhmi si. Le kei Kawlram ah rak um ning law a thi ding ka si hnga. Ka chim cang kha minung thongruk lawng ah cun kaa tel i ka chung le kha an rak chimhmi hna cu hi si nih hin zakhat ah zakhat a damter lai tiah kan chim kho lo. Hi si kan hman ruangah pakhat khat um sual le zeitin ti kha nawl na hal hna hnuah kei zong kha si kha an ka ṭhes i minung thongruk chung a kaa tel ve i atu tiang hin phone an ka chawnh pah peng. Le atu ah ka nun a simi cu a hlan ah khan hataih hi ka fel ngai tein ka kaa hna ka pum hna hi a rim a chia. Kaa ṭaih zong a ngah lo. Ka dam lo chungah khan ka chung hi zeitindah an ṭawl le a nakmi lawng te chuak. Thil chia lo te chuak. Cu nih cun ka hmai zong kha a mawtter le zeithla ka lawh ti cun ka hmai hi a belkang phunphai khin nak cherchun ka um chin lengmang. A chung an ṭawl caah ka hmai zong a tuan a hung var deuh a thiang deuh. Joy nu nih eh ngakchian pei na si ṭhan ko hi mupi bantuk na ṭhawng ṭhan ko lai hi a ka ti la ka capoh lengmang. Ka hmai hna a hung ṭha deuh in ka thei. Ka chung i hnawmtam vialte kha ka dam lo chung i ka chung in a chuakmi a rim a chiat ning hi ti awk ṭhalo rimchia ka si. An chuah viar a thu theng vialte ka ruh ka ruah ning ah ka chung a thian viar cun ka tak rimchia zong a tuah a hlan ah khan angki nazi pahnih chung ka imi cu A rim khi chia le vei zei rim khi dah ka nam le atu ahcun nithum ka ei mi te hna hi ka rim a chia tuk lem lo. Cuticun a hung um le phunkhat ah vanchiat thil a si nain Bawipa nih kan chungah zeitindah rian a ṭuan timi kha chim ka duhmi a si. Vawlei thiamnak hmang le cucu tlawmpal te tlawm teten tette ka khan pah te lai le Bawipa nih a chimmi cu nanmah kha Pathian biakinn nan si i Pathian a thian bantuk nannih zong cu bantuk cu nan si ti. Le khakha Pathian biakinn a thian bantukin kanmah zong kan thian ah khan kanmah ah damnak ummi Khrihfabu ah damnak um timi kha hi kaan chim ka duhmi si. Kan biahram ah kan kal ṭhan lai i khua pakhat ah kan kal i kan lut i nan si bal ṭheo lai. Kei cu pastor ka si i biakinn kan nei bal lo. Pastor kum 20 ka ṭuan chungah hin Rangoon ah biakinn kan nei bal lo le biakinn lawnglawng ka ngia. A hmaan tein Pathian na theih ko. Keimah inn nakin keimah umnak nakin biakinn ṭha thinlung te khin duhnak neimi ka si. Hika ka phan le biakinn kan caw lai ka nuamh ning cu biakinn neih ka duh tuk le hika tu en biakinn ṭha pi Pathian nih man fawi ngai na kan pek. Le biakinn neih khi ka thinlung a si. Cun minung ka si khua caan ah cun inn dawh te ka hmuh ah khin cu inn zong cu ah hi bak hi kan inn si seh law ti saduhthah ah si lo le duhnak hi ka nei ve. Le aho paoh kan si lai ti kha ka zumh. Biakinn ṭha, inn ṭha Khrihfa paoh nih kan duh caah khua pakhat kan luh tikah khua khat cungah a ṭha bikbik pawl cu biakinn le biakinn khan si ko. Le khua pakhat ah kan kal i kan lut i biakinn ṭha ngai ka hmuh. Cu biakinn i a hnu tlawmpal ah cun a chia ngaimi ka hmuh fawn. A ṭha i a tleu ngaimi ka hmuh i a chia ngaimi te ṭukṭak te khi ka hmuh hna. Le ka ruahmi cu e annih hi an ṭhawng ṭhat deuh caah an biakinn a ṭha deuh ko hi ka ti. Phundang kan chim si ahcun an member an ṭhawn deuh caah a si. Zei thazaang ṭhawn cu ka thei lo, an ṭhawn deuh caah biakinn ṭha deuh an sak khawh tinak si. Phundang ka chim si na nun le ka nun hi ka chung a ummi pawl an ṭhawn ahcun a leng ummi zong hi mi zoh awk ah aa dawh i a ṭha. Nihin ni ah biakinn zeitin an sak kong kha cu kan buai lai lo aw. Khoika in phaisa an rak an sak cu kan buai lai lo. Ka chim duhmi cu a chung i Khrihfabu biakinn i a ummi member an ṭhawn paoh le Bawipa lei an zuam paoh le biakinn ṭha an sak khawh tinak si ko. Cu bantuk te cun kan chung i a um taktakmi hi a ṭhawn ahcun kan leng hin dawh mi nih a ṭhatnak an hmuh khawh taktak ko cu. Cucu a lang bakmi si. Na leng ah khan Bawi Jesuh nih chim bantukin kan chung i ummi kan kai thlalang bantuk si, kan mit thlalang bantuk si, kan chung a ummi kha thuh khawh selaw a leng ah chuak. Cucu a hmaanmi si. Pastor kan siah maw, naingan yi tama kan siah maw, Khrihfa pakhat kan kan siah maw, kan hnung le Facebook ah ka ṭial ka nolh ṭhan hi lai. Na ṭhutnak nakin nangmah chung i ṭhutnak i bawi ṭhutdan i a ṭhumi kha a let na biapi deuh. Kan chim lai ṭhan. Nangmah nakin na chung i a bawimi a ṭhumi kha biapi deuh. Mi cheu nih cun khi ya ṭhu ka ngah bak ahcun ka ngan tuk lai, cucu ka kan tuah lai ti a si lo. Na chungah a ṭhumi a hmaan lo ahcun kha ṭhut na ṭhut tikah khan mi rawhnak, mi thihnak zong a si kho men i nangmah ca lawng te rianṭuan i a mualphomi tu phaw aa hrukmi a chung i cenghngiammi zong si khawh a si. Cucaah a biapi ngaingaimi cu zumtu hna pastor kan siah maw, naingan yi tama kan siah maw, Khrihfabu kan upa kan siah maw, zumtu kan siah maw, na chungah aho thla bawi ho dah a ṭhu? Bible nih Korin a kan timi cu nannih cu Pathian biakinn nan si ti. A thiangmi thlarau a ṭhutnak biakinn nan si ti. Kan chungah khan a ṭhumi kha ahodah a si taktak? Khrihfa kan si ti hi voiza zong chim u silaw kan chung i a ṭhumi nin kan leng ah hin a chuak le cu nih cun kanmah sining taktak kha a langhter deuh si lo mei? Cucu Bawi Jesuh bia si, al khawh lo bia si. Keimah hi a chimtu ka si lo, sihmanhsehlaw Bawi Jesuh nih a rak chimmi kha tu khawh a si. Cucaah cun Pathian a thiangmi thlarau umnak, a ṭhuttonak biakinn kan simi kha na chung i kha na ṭhutdan hmang in a langh tikah Na ya thu hmang na langh tikah na ṭuanmi rian na langh tikah cucu mi nih an hmuh khawh dingmi a si. A ṭha ti an ruah khawh dingmi a si. A ṭhawngmi biakinn bantuk an hmuh khawhmi a si. C.S. Lewis hi a Christian apologist ahcun minthang ngaingaimi a si. Pastor zong si lo. Anih cu Muro un si. Ca a ṭialmi atu tiang in pastor tampi nih theology a purh khawh ning le kan biaknak a purh khawhmi hi ahohmanh nih a mirang ca ṭialmi hmanh kei le bang cu a ca ka rel in tlawmpal ah ka imu ku ka pur kho lo tuk a thuk tuk. Pastor si bak lo. Cu caan ka chim duhmi cu Khrihfa paohpaoh nih pastor kan si ah maw, naingai tama kan politicians kan si ah maw, zumtu kan si ah maw, khi ṭhutnak timi nakin nangmah chungah hin zeithla um tawn timi kha mi nih an rak hmuh deuhmi si. An duh deuhmi si. Na chung i ummi kha cenghngia an hmuh ahcun zumtu na chungah khan cenghngia an hmuh poah ahcun kan mualpho ko lai. Kan mual a pho. Atu hi Laitlang zong hika US zong thim kum a si le kan buai ngaingai. I ruat hna usih politician zong na chungah khan na innchungkhar ma thu, chawva ma thu, kan ram mi dawtnak dah thu. Pastor nih atu ka chim bantukin biakinn lawng hlah eh. Pathian nih a ka uka ten kei ka ruahmi cu India 1999 ah MDiv Master of Divinity ka dih kum ah hin kan sianginn nih um rih ko an ti kan caan chim rih lai an ti. Ah a si kho lo kei cu kan ram ah ka kir ko lai ka ti. Ca zong chim pah khawh, computer zong cawn pah khawh, thil dang tete administration kong zong cawn pah khawh ding khin offer rak ka tuah nain kei cu kan ram ah ka kir lai Pathian rian ka ṭuan lai ti. Ka ngakchiat lio ah kei cu CJC background a ummi ka si. Ahohmanh cathiam zong um lo, pastor ṭha zong kan um lo, mirang ca hrim a tawng khomi zong kan um lo. A hlan lio piangthar buin kan ti le kan bu hna he doho Jesus Christ born again chan ti hna an rak i sak cu mi zei maw nih cun The Church of Jesus Christ Jesuh Khrihfabu ti hmanh kha a sak zia rak thiam lomi Khrihfabu kan si. Cucaah cun kan ram ah Pathian rianṭuan Khrihfabu hme te ka rak duh ngai. Member pakul in zong ah panga in zong ah ka ning a zak lo. Kha pakul a simi zong panga a simi zong ṭha ten fel tein hruai kha Bawipa lei ah min tein tuurun kha Bawipa tuurun simi kha himnak le khimnak lei ah hruai kha ka rak i timhmi si. Bawipa nih nihin ni ah hi bantukin atu na cun Pathian dawtnak in minung zahnih leng ah umnak ah sunglawi tein rian ka ṭuan i zeidah ka chim duh? Khrihfabu kan len le kan hmet ti kha si lo, kan biakna ṭhat le ṭhat lo ti kha si lo. A chung i a ṭhumi a tlonglengmi Khrihfabu hi kan chungah zeidah a ṭhu ti kha kan Khrihfabu a ṭhatnak a chiatnak lai a reltu si. Hmaan te tein Khrihfabu member si tampi neih cu kan duh cio. Cheuhra cheukhat tampi muh cu kan duh cio. Sihmanhsehlaw Pathian ah a langmi cu khika biakinn i a ṭhumi hna an chungah khin zeidah a ṭhu? Khi biakinn chungah khin zeidah tuah a si timi kha biapi deuh. Zeitluk dah phaisa an hmuh ti nakin khoika dah kha phaisa kha zeitindah an tawlrel ti zong kha biapi deuh. Bawipa ṭihnak an hmuhmi ma si maw? Asilo sile hika member pawl hi Bawipa le zeitluk dah an si ti kha Bawipa nih a hmuh duh deuhmi a si. Cucaah cun Khrihfabu a ngan paoh khi i uangthlar tuk len ding si lo. Minung cheukhat cu kan Khrihfabu a ngan ah hin kan i uangthlar ngai cu kei cu kha Khrihfabu ti hrawnghrang khin a biapimi cu na chungah zeidah a ṭhu? Kha Khrihfabu ah khan zeidah a ṭhu? Ninna Khrihfabu tampi ka dam lo lio ah khan ka hmuhmi a ummi cu Bethlehem kong si. Bethlehem timi cu rawlbuk ti si ko tawinak cu. Rawlbuk khua ti si. Nunnak changreu a chuahnak khua zong si. Bawi Jesuh mu rawl a umnak hmun a si. Khrihfabu hi kan hmet le kan ngan a kha biapi mi si lo. Bethlehem cu khua hme te sihmanhsehlaw nunnak changreu a chuahnak hmun cu khua sunglawi a si. Kan Khrihfabu hi Pathian bia, Bawipa bia aa chimnak hmun a si maw? Cu Bawipa bia cu an chungah a ṭhu i Pathian thlarau he a cawlcangmi Khrihfabu an si maw ti kha biapi ngaingai. Cu bantuk Khrihfabu, cu bantuk zumtu cu Bawipa nih a thiangmi thlarau umnak bia an ti kha hmanthlak ah chiahmi a si. Nihin ni ah kan hmuhmi balte cu a poinak cu Laimi a tainguai in kan zoh tikah maw US ummi Laimi Kawlram miphun dang cu tah duh hlah sih. Biakinn cu minung caah sak a si. Hi minung pum caah han sak a si. Sihmanhsehlaw hi biakinn pi nakin a chung i a ṭhumi kha kanmah chung i a ṭhumi kha a lawng sual ahcun a poi tuk lai. Thil dang a ṭhut ahcun khatnak te hna a ṭhut, mihuatnak te hna a ṭhut, ertaunak te hna a ṭhut, mah zawn lawng ruahnak te hna a ṭhut. Thil dang tampi a ṭhut tikah cucu kan awka na lang tikah Pathian nih a thiangmi a inn tiah a ti kho hnga maw ti kha ruah ngaingai a haumi a si. Isaiah kan relmi ah khan ka inn cu miphun hna ca thlacamnak in a si lai ti. Na nun ah teh kha na thinlung ah hin Bawipa he naa peh caan maw a tam deuh? Keimah nih cun kaan check lai lo, nangmah kha i check ko. Nangmah te kha i ruat la zumtu hna, nangmah te khan i ruat ve la. Na chungah hin zeidah a um peng i na ruah pengmi zeidah a si? Vawlei thil maw si van thil? Na chungkhar khuasaknak ca chaw le va kong maw si maw thlarau lei thil kong dah a si? I ruat hmanh. Cucu tampi kan ruah a hau rua tiah ka ruah. Pathian biakinn kan si ahcun kan chungah khan hi biakinn hi van van ruat hmanh u law Pathian biakinn a si ahcun cu biakinn cu thangṭhatnak a umnak hmun a si awk si. Lawmhnak umnak hmun a si awk si. Daihnak a umnak hmun a si awk si. Thlacamnak a si awk si. Bawipa ṭhatnak kong chimnak hmun a si awk si. Kha kan kal khawh thluahmah i thil tampi cu pinah cun thil ṭha a biakinn chung kan tuahmi umnak a si khawhmi si. Cucaah cun ni nih ah zeithla ka chim duh? Zumtu kan si i Pathian biakinn kan si nain kan chungah a ṭhumi kha lawmhnak te hna kan nei ti lo. Michiatnak, huatnak lawngte kan thinlung ah khah ahcun zeidah a si lai ti kha a phi kha lang ko. Galati ka van rel lai. Thlarau nih hruaimi ma na si maw? Taksa nih hruaimi dah na si? Na chungah hin zeidah a khah? Ka chungah hin zeidah a khah timi kha van i check hna usih law Pathian biakinn kan si ahcun thlarau nih a chuahpimi thil kha a leng a lang hlan ah a chungah a um ding an si ko. Galati a ngan panga. A hme 16 in ka rel lai. Thlarau mi pawl an chung i ummi thil le taksa mi pawl kan sung i ummi thil khakha a um na kan van rel lai. Ka chim duhmi cu hihi a si. Thlarau nih nan nunning kha lamhruai selaw nan minung sinak duhning kha zul hlah u. Zeicahtiah kan minung sining nih a duhmi cu Thlarau nih a duhmi he khan aa ralchan i Thlarau nih a duhmi cu kan minung sining nih a duhmi he khan aa ralchan. Annih pahnih cu ral an si. Cu a sullam cu tuah na duhmi kha na tuah kho lo tinak a si. Thlarau nih aan hruai a si ahcun nawlbia tangah na um lo. A hme hlei kua minung sining nih a tuah tawnmi cu a fiang ko. Nu le pa sualnak te hna, a thurhnawmmi thil te hna, aa dawhcah lomi thil te hna, siasal biak te hna le doih le eih te hna hi an si. Pakhat le pakhat an i ral, an i do, an i nahchuah, an thin a hung, anmah zawn cio lawng an i ruat. An i ṭhen, ziar an ngei, zu an ri, an au an khuang i cu bantuk thil dang tampi kha an tuah lengmang hna. Hmasa ah ralrin bia ka rak chim cang. Kan rak chim cang hna bantukin khan atu ah ka chim ṭhan hna. Cu bantuk thil a tuahmi cu Pathian pennak an hmu lai lo. 22 ah thlarau nih mi nih a thinlung ah a ruahmi kha le a nunnak ummi kha ka chim lai. Thlarau nih a chuahtermi hna cu dawtnak, lawmhnak, daihnak, lungsaunak, zaangfahnak, ṭhatnak, zumh awk tlakmi sinak, toidornak le mah le mah i tei khawhnak te hna hi an si. Cu bantuk thil hna caah cun nawlbia zeihmanh a herh lo ti. Kan thinlung ah kan ruahmi ah hin thlarau nih na thinlung ah a chuahpimi zeidah a si? Na thinlung ah a chimmi si, taksa nih zeitindah a ruah tawn ning le a chim tawn ning si timi kha hikan fiang tein a ṭhen hna i hika pahnih ah fiang ko. Cucaah cun kan thinlung a khah tawnmi kha thil dang taksa na si sual si ahcun nihin ni ah fak pin ruat hna usih law kei cu Pathian thlarau umnak inn ka si caah ka nun hi taksa caah cun a si kho lo. Thlarau nih a chuahpimi theipar tu kha a tlai ding ka si ti kha fiang tein hngalhthiam i ṭhenhei thiam le thil ṭha kha i thim zungzal kha Khrihfa kan rian a si. Hiti ka chim tikah hin a tlingmi ka si tinak si lo. Nihin ni ah taksa in ka nun ve, Paul zong a nung ve i Paul nih a ti bantukin ka taksa in ka nun i caah tuah ka duh lomi kha ka tuah ti bantukin seiku zong khua caan ahcun a rat ṭhawk tawn ko lai. Pheh awk ṭha lo. Aho paoh kan si cio. Sihmanhsehlaw kha taksa duhning nih a hruaimi thinlung kha si loin thlarau nih a cawlcanghpimi thlarau in a thomi thinlung le nuncan khuasak zia kha kan kalpi ahcun cucu Pathian pennak a hmumi kan si lai. Pennak le khamhnak timi hi aa dang dawh. Pathian pennak timi hi vawlei cungah a tlung khomi si. Khamhnak timi cu hmailei ah a ra kho te dingmi khi si. Atu zong kan si cang nain hmailei ah a ra ṭhan dingmi khi si. Pennak timi cu amah Pathian ukmi sinak, Pathian lamhruaimi sinak, cu Pathian i uknak ram i ummi si caah Pathian himnak i hrawmh khawhnak, lawmhnak, hnangamnak le thil ṭha phun zakip i hrawmh khawhnak vialte kha Pathian pennak timi a chim duhmi si. Cucu kan thleidan thiam hau. Nihin ni ah zeitindah a si cucu i thim si ko. Kan hrinthar hnu zongah taksa le thlarau aa do peng i ralkah an si i thim ka si. A dermi nih cun ka derthawm Bawipa nang ma bawmh ka herh ti hau. A palhmi nih cun Bawipa ka palh ka ngaithiam tiah Bawipa kha hal hau ngaihthiam hal hau. Cucu kan chungah kan nun ah a um ahcun a ṭhangmi, a thianghlimmi, nikhat ni nikhat in thenh lengmangmi inn bantuk kan si ko lai. Inn zong khi zoh hna hmanh u law thil pakhat kan van chiah, bazar ah kan kal kan hong lawi, bazar i kan kainak plastic le hnawm zong kha kan va cawkmi lakah khan um chih phung si sihmanhsehlaw a ṭhami tete kha bizu ah kan chiah le hnawm paw kan lawng kan lak ṭhan le a umnak kan chiah ṭhan. Minung hi nikhat kan khuasaknak hmanh hi zing le zan rawl kan einak hmanh hi kan ṭawl co law cun a thaizing kan in zoh awk ṭha lo dawh. Nikhat kan tlonnak kan duh in kan umnak kan inn khi sim ta lo le phiak ta lo a thaizing ah hawi leng an rat tikah kan mualpho lai aw. Cu bantuk te cu kanmah nun zong hi si. Kan i fimhlawm hau, thil ṭha kan thim hau, kan nun ah thian lonak mah cun ka thian colh lengmang hau, a pa in tuah awk ṭha lomi thil a si. Cucaah cun Bawipa a umnak thlarau umnak a inn thiang kan si caah kannih zong thianh kan hau. Kan thianh lo ahcun kan nunnak a lang kho, a ṭha kho lo. Kei zong ka dam lo hlan i ka kaan a langmi a chuakmi te hna, ka hmai a langmi te hna kha ka chungin hnawm cerhcet kan tong i ti a van i lim ah a tang i leicet thu bantuk ka chung an chuah tikah khan ka rim zong a thiang, ka ka rim zong a thiang, ka hmai vun zong an hong thiang deuh. Cu bantuk te cun minung taksa kan sa kan chung i ummi thil le thil nuam tampi kan i hawp kho. Sihmanhsehlaw a ban si loin kan then colh lengmang khan a fawi te. Sorry. Nang cu kannih cu ti si lo nang cu Bawipa Thiang Thlarau umnak fanu fapa na si caah na nun hi vawlei bantukin i dah thlah thlah dah awk na ṭha lo. Kei zong cu ṭhiamṭhiam cu ka si. Zeicahtiah a van chimmi ah khan 17 ah khan Pathian biakinn a rawktu cu amah ka rawh a si ve lai ti si. Kha inn kha hrawh kan si sual lai kha phan um ngaimi a si. Cucaah cun hawidawt hna, zumtu hna, rianṭuan hawi hna, kan nunnak ah hin Bawipa biakinn a si ahcun cu Bawipa biakinn cu zeitindah a khah awk si ti kha ruat hna usih law kan nunnak ah hin Pathian Thlarau nih a cencilmi nun kha nei ṭhan hna usih ti kha ni nih a chim ka duhmi si. Kan nun hi, kan thinlung hi Bawipa pulpit siselaw, thlacamnak hmun siselaw, thangṭhatnak hmun siselaw, lawmhnak hmun siselaw, dawtnak umnak siselaw, remnak umnak siselaw, mah le mah i tei khawhnak umnak siselaw, cu in a va langmi cu Khrihfa kan nun ah pastor kan si zongah, naingai tama kan si zongah, company i rian a ṭuanmi bawi an si zongah, kha kan nun i a chung i ummi a thianhlim ahcun, a ṭhat ahcun kan nun kha mi tlanh awk a si ko lai ti kha tuzing ah forh kan duhmi hna cu a si. Kanmah nih cun Khrihfa kan si tiah kan ti men ko lai nain a ngaingai aho inn dah na si? Aho umnak dah na si? Na chungah hin aho dah a si cem ti kha fakpi in ruat si law keimah thawk in kan dihlak tein fakpi in kha kha tuaktan hna usih ti kha nihin ni ah ka chim duhmi si. Pathian nih kan dihlak ca thluachuahnak kan pek piak ko seh. Thla kan cam lai. Bawipa, Korin khuami na timi hna cu nan sin ka rat lio ah khan nannih cu mifim bik, cathiam bik nan um lo ti kha na rak chimh hna i mifim mi hna ningzahtertu ah mihrut mi hna ka thim hna tiah Bawipa na ti. Mifim na huat hna caah si lo sihmanhsehlaw na bia a thei ko nain nangmah hmaika aan let duh lomi caah khan Bawipa na chim duhmi a si. Mit a cawmi hna nih khua an hmuh nakhnga le a hmumi hna nih an mit a cawt nakhnga ka ra na ti tikah Bawipa minung vialte khua hmu lo in um hna seh ti a kan duhmi na si lo. A hngal ko nain a mit aa cawttermi, hngal lo aa lawhtermi le hngalh duhnak thinlung a ngeimi kha a ngei duh lomi kha na chim duhmi a si. Nihin ni ah Bawipa cucu na fale nih kan fial i na thawngṭha kan ngaih tikah Bawipa le Pathian Thlarau in nangmah nih rian na ṭuan i a bia lawng hi si loin Bawipa na bia kan chimmi lawng si loin Bawipa kan si khawhnak in mi nih fian dingin minung nih kan i zuammi ah hin si loin na bia hi thluachuah na pek tawn i Thlarau in mi thinlung ah rian na ṭuan i sual na hngalhter i Bawipa chiatnak na ke hram ah na kunter tawn hna. Cu bantukin a kunmi hna cu zeitik hmanh ah Bawipa le Pathian an mualpho bal lo i an mit a fim chin i an ṭhawng chin i an hngal chin i Bawipa na pennak ah a ummi thil ṭha phun zakip kha an hmuh khawh viar ti kha na bia kan hmuh. Cu bantuk te cun thil ṭha kha aa thim i thil chia kha a lonhtakmi a luanciami kan caan ah palhnak hmanh sehlaw Bawipa le Pathian a ṭhangchomi nih a luancia zoh nawn hmailei an zoh bantukin Bawipa nangmah kha ruahchannak aan hngak i nunnak ah Bawipa nangmah le tlik zuamnak ah tuimi kan si khawhnak lai na thawngṭha hi a thar nangmah nih Thlarau Thianghlim in mi thinlung ah bia chim ṭhan ko tin si thla kan cam. Ninia Bawipa aa pummi hika hmun ah ummi vialte cungah siseh, thawngṭha a ngaitu dihlak cungah siseh, Pa Pathian dawtnak, Jesuh Khrih vel le ṭhatnak, Thlarau Thianghlim umpinak cu atu le zungzal tong loin hmun caan cin ko seh. Amen.